Night Sports TV. Umufana akomeye w'Urunani, urukino rwatanguye ariko ntibyagenze neza. Dinamo, umukeba wanyu w'ibihe byose, uhejeje kubatsinda ngaho ku kibuga cya Département de Sport. Ugerageje kuraba, umaranye igihe kitari gito umugwi w'Urunani uwukurikirana cyane, ndetse uri n'umwe mu bantu baha inguvu umugwi w'Urunani. Ni iki ikintu nyamukuru Dinamo, ugerageje kuraba, iyo yashoboye kubarusha kuno munsi? Nitwa Uwimana Claude, mbwa benshi bazi ku mazina ya Servare, ni totem y'abascout. Abandi bayita Ndeko, Ndeko ni Lingala, c'est-à-dire frère. Mu bisanzwe Dinamo ntabwo ari umukeba wacu w'igihe cyose. Za 90 na kangahe yari Kerne, haza za Muzinga. Dinamo yagiye kubyikirana mu les années 2000. Mugabo nawe kera hari ama équipe akomeye, nayo yari ikomeye, mugabo urumva ntiyari umukeba wacu cyane gose. Nawe yavutse imbere y'Urunani, muga nigeze uba umukeba wacu imyaka myinshi. Bon, uno munsi amaci yatanguye harimo imbaraga nyinshi, force nyinshi, côté ya Dinamo na côté y'Urunani, mugabo wabona ko bose bameze nk'abatinyana. Mugabo mu nyuma, muri troisième quart-temps, niyo babonye yuko Dinamo izanye imbaraga zindi kurusha Urunani. Ufite badusumbije performance na rapidité. N'umu numéro 1 w'iwacu ujya mu meneur bamugiriye prise à deux, mbwa coach umengo ntiyabiromarse neza, ajya kubiromarka mu nyuma. No mu bisanzwe ni ibyo nyene, nta byinshi batusumije atari amanota. Ndagusubije inyuma gatoya. Yego. Uru rwari urukino rubaye rwari rwarakinwe, ariko kubera imvura baza kurusubiramo. Ndibuka ko ari différence y'inota rimwe igihe urukino ruhagarara ni 23. Urantunga, tuvuge ko uno munsi Dinamo yaciza iri déterminée gusumba kijya gihe cyabura. Nk'uko yagiye kubivuga, ni Dinamo yaje ivuga ati ko ujya munsi twabonye ingene Urunani ruriko rurakina, reka utumuzi tuze twabasomye, turabe ko Urunani rwamara rwerekana ko mu Burundi arirwo rukomeye, natwe tuzane ishusho yacu nka Dinamo. Mu rukino ruheruka, nk'uko bivuze, ya différence y'inota arimo uko nyene. N'uno munsi wabonye ko twagiye muri mi-temps tubasumbya rimwe. Ufite ikintu cya basketball ni game, hari ugutsindwa no gutsinda. Uva muhira uvuge ngiye gutsinda, uvuze ko ngiye gutsinda, ntuvuga ko ngiye gutsindwa, no uvuga ko ngiye gutsinda. Alors ufise ku rugamba ukananirwa, birashika. N'abahirwe kuri bo. Mu bisanzwe nta byinshi novuga, ni nk'umwana mutoya. Ntuzamubwire ndagukubita wa mwana, ari umuhungu ngawe, ari umuhungu ngawe, uzamubwire wese turagwana. Nibyo no mu kibuga nuko uva muhira uvuga je ngiye gutsinda Dinamo, nawe wava mu rugo je ngiye gutsinda Urunani. So umuntu abanguranya ngaha ni rya firimbi ya nyuma, nibanguranya umukino, nibanguranya ibintu byose bibaho muri game. Ndi umuskuti, nabizanye nabikunze kubera nabonye ata abantu baririmbaga, tuca tugira une composition ya six scout, harimo ba Manyusi, ba Ziyadi, bande, twari batandatu. Tuca tutangura kuririmba iza Kinanguruma, za Jigijigi, tuweza les années 99 kuri district. Birumvikana. Jewe icyo novuga ku mukino, inguvu ni za zindi nyene. Je simbona ko uno munsi ko twatsinzwe, ntibibaze ko muri retour bazodutsinda. Tuzazana izindi mbaraga zikomeye zisumbye izo bari bafite nabone. Ufite umuntu agutsinze rimwe, tugenda kwiga yankubise ngaha kuri gauche, reka nje ndamurabiye kuri droite, niyo yakunda guhumira. Ugaca umutapa ngaho kuri droite, nawe basi fini. Birumvikana, wowe uvuga ati nubwo twatsinzwe badukoze mu jisho, ikindi gihe natwe ko badukwize ku bafu tuzakwita ku buryo. Claude, nk'akajambo ka nyuma, Diberi yafashe umupira, twumva akajambo ngo akajambo ko mu Kirundi Gahini. ngo gahini, gahini, fasha kudutomorere kubera iki gahini? Gahini ofete umuntu barizanye ni cyagiye Gibere yava mu Runani ataraheza contrat, bicazana impari cyashobora kumugumana we mugaranka, muga harimo abashinga nawe bavuga iyo umukinnyi yanse kugumamo muramureka. Ariko rero twese dusangiye umuco, hariyo abafite imico runaka, na je mfite imico yanje. Je narabitahuye, mugabo hariyo abandi batabitahuye ko ashobora kugenda. Naho baciye bazana ngo ni Gahini yahemukiye Urunani. Niyo Gahini aho yavuye. Ah, Sinon, pour moi, il a tout le droit. Umukinyi afise aho ashaka kuja, yo mureke agende. Birumvikana. Ni nkuko naje nshaka kuva mu Runani, nta n'umwe yanzanyije, nizanye. Nta n'umwe ampemba. Aho nyene Claude tutaraja kure. Vyoshika uno munsi Claude tukamubona nk'umwaka uza ari muri Dinamo? Oya, pas du tout. Oya, nivyo. Ntimuzavyitege parce que 35 amaze mu Runani irakwiye. Irakwiye. Ahubwo ntibamena ni pension. Claude, tugushimire. Ngire basi retraite anticipée basi. Tugushimire cyane. Merci beaucoup, nawe ndabashimiye cyane gose. Now.